العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان. ما الدين نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. قال كتاب أخويا فقه إمام شافعي رازي بنا رب العالمين سربتا فتح القريب متن أبي شجاع. فصل أم جهش بين فصلك نصاب الذهب والفضة أمت باب زكاة دا و بر خود اینه که اره زیر و زیوی چند زکات لید کوید. گوتی و نصاب الذهب 20 مثقالا. گوتی حتی که او زیر دفته کنفت بید دو بخو کنفت کی دا کو زکات لید بده، گوت لازمه بیتا 20 مثقال. 20 مثقال. وفيه ربع العشر وهو نصف مثقال. گوتی ادویر دا وقتی تا 20 مثقال زیری هبه، گوتی دو ربع ده ده، یعنی نیف مثقال ده ده، یعنی 20 مثقال نیف مثقال زکات لید کوید. وفيما زاد بحسابه و هندی و سازه در بید دی فی حسابه ده چی، یعنی تا چند مال هیا هندیت بن مثقال 20 مثقال دا بید زکات لینا کوید. يعني نصاب چنده؟ نصاب شكيله دست بيت كات؟ نصاب يعني او حده اويت وقتی مال تدگهیت زکات سرت واجب بید بجنوی نصاب. چنده نصاب زیری و زیوی؟ یه زیری 20 مثقال. هر مثقال چند غرامه؟ هر مثقال 4 غرام و ربعکه. 4 غرام و ربعکه. ات زمان مدى عرف مدى هر مثقال چند غرامه؟ ات عرف ویگاوه داد سیکامه هر مثقال 5 غرامه. إذن ام ده محاوله کن زیر خوی اصلی بدرخین محاوله بکن، یعنی دیف مثقال بجا چطور دیفیه درز بچی یان تو دیفیه ویگاوه بزیدهی و حساب بکی، بس لازمه محاوله بکی دیفیه کم حساب بکی داکو نکه تو دیفیه زیده بشی و پاشی تو بیجی زکات المنا کویدن هنگی ده گناهکار بی. 20 مثقال اد گاوه اد بنا تقریبا 8.4 غرام و نیف حتی کو 8.5 غرام، یعنی بهرا پتر فقها دانن 8.5 غرام یت زیره صافی. افد بجنوی الذهب الخالص، يعني ویگاوه وقتی جنهکا بسرمان یا ظلامکی زیر هبید، مثلا دی بجی جنهکه دستک بازنکایه هی، اری اف بازنکه تنه ذهب الخالص آن ذهب مخلوطه، يعني زیر صافیه آن زیر خلط کریه مخلوطه. چه دیگر خلط کن بهارا پتر؟ بله؟ نه صفری، صفری دیگر خلط کن، چونکه صفر جی زراتیا و نزیک یا زیریه، چونکه اصل زیری عیار چنده؟ زیر اصلی صافی عیار 24، زیر عیار 24 یه نرمه، یعنی نابی تا استوانک، نابی تا گستیک، نابی تا بازنک، یعنی خود دست مروی دا ناگریده، نابی تا حلی، نابی تا درهم، حتی که تو رقب بیتن، بلکه یه نرمه اوصا یه نرمه، یعنی هکه تو دی که زیکا ده جک جک بید یه پیش بید. ایدن سفرید کنه سر ده اف زیره خوب بگیرید دبشین اوی تشتهنه پیچه کن یه جوانکاریه. ایدن ام ده اوی بازن که هدانین سر ترازیه هکر بو 20 مثقال دیله دهین، نه ام ده حساب کن 20 مثقال زیره اصلی. ام ده چه زیره اصلی زانین؟ ما مسألة كهي، يعني ما كبيجن معادلة كهي يا رياضياته. أم دينين كما چند زير هيا، كما چند زير هيا و زير معيار چنده و عيار أصلي زير أصلي چنده. بو نمونة ما 100 غرامت زيريتين. Zêrê me eyar çend e? Em dê bêjîn dê bêjîne rêyanê ka hesîba xwe bîne derê. Me sed gramê zêriyê teyîn. Zêrê me eyar 21 e. Dê fî 21 bike. 2100. Dê vêca teqsîmî eyar 24 ê kin çinkî esl zêrê de 24 e. 87.5. Bîme'na 100 gramê di vê gavê yê di zêrî 100 gram dibine 87 û nîv. 87 gram û nîv. Yanî bîme'na heger te 100 gramê di vê gavê hebin destê te, tu naşî bêjî min 100 gramê tenka dê bine çend mîsqal belkû dê ewilî bi xwe keyê yê eslî şinîka dê sehkeyê ka zikat lê dikevît yan ne. 87 û nîva lê dikevît yan ne? Lê dikevît. Baş e ku her muadileka dî bo me hesab ke, bo nimûne, bo me 90 grama hesab ke. 90 grama heger wisa em bêjîn lê dikevît an ne? 90 grama lê dikevît mane, çimkî me got 84 a lê dikevît. Ne 84 a, 85 a lê dikevît. 85 a lê dikevît. Bes 84 em bêjin hindek ulema bêjin 85 a. 85 grama zikat lê dikevît. 85 safî. Boşe yekî vê gavê notê teyn. Dê bêt hema dê çim zikata xwe dem çinkî malay min dît gul ser mînberê got yê 85 gram hebin vê bidet û yê min notin. Ka nota hesab ke ka heke bikeynê eslî dê jê kevît. Not fî 21 teqsîmî 24 lê nakevît. Bîme'na bûne 78 gramêt eslî. Îden em dê çi keyn? Em dê zêrê eslî derêxîn û şinîka dê bexdeyne heke ew zêrê eslî bûne 84 yan bû 85 gram lê dikevît. Heke zêrê eslî nebû 85 gram bîme'na lê nakevît bila zêrê me ji hindê pitir bî zêrê hosayê destê me. Bi vê muadilê tu dişê bizanî ku ew zêringirê zêr firotiye te çend sifir kiriye di nav zêrê te de. Çend sifir. Mesela tu çûy te jin îna keyfa hat. Te qawîşeka zêra bo çêkir. Qawîşa zêra ha çend e? Hurmetê 100 gramê zêra ji te xwestîn vê zêrê hosayê giran. Û gotî îlla bo min bike qawîş jî dê bo bike qawîş. Dê ka bira dê tu rabî bi xwe hesab key ka evî zêringirê he evî siyaxçiyê he çend sifir kiriye di wê qawîşê de. Ya ji xala jinkê ve hemî zêre safî ye. Çend sifir kiriye tê de? Dê wê sed meselen 150 gram. Ka 150 gram hesab ke. Qawîşa me 150 gram e. Fî 21 bike. Teqsîmî 24 131 gram. Yani çend gram sifir kirîne tê de? 20 gramê sifriyet kirîne tê de. Do jinek nebêjin zêrê me safî ye. Bu heke eyar 18 bît pitir sifir çîte tê de. Heke eyar 14 bît pitir sifir çîte tê de. Hindî eyara wî nizm bît pitir çîte tê de û heta dumayîk. İzen nisaba zêrê me lazim e 20 mîsqal bin, 20 mîsqal jî dibine 84 bo 85 me got em dê kêmtir hesab keyn baştir e em dê 84ê hesab keyn. Bes zêrê safî bît dê vê muadilê bi kar înîn heta zêrê safî bi xwe bi derbixîn. Me got dê kemiya zêrî fî eyara zêrî keyn teqsîmî eyara eslî 24ê keyn dê bo me derkevîtin ka me çend zêrê safî heye. Şînîka şûyê dê du û nîv sedê bê. Du û nîv sedê jî hema muxtasar em jê teqsîmî çilê bikin resen dê bo me derkevît du û nîv sedê dê derkevît. Û hindî zêde bît jî dê her wê hesabê digel keyn meselen bûne yekî 500 gram hebin her dîsa dê her 100 grama du gram û nîvo det yanî dê teqsîmî çilê ke dê bo derkevît. Wa nisabul werîqî mî'ete dirhem gotî nisaba zîvî jî 200 derhem in. Wa fîhî rubu'ul uşr gotî evî jî nefsa ya zêrî ye wî jî du nîv sedê ye. Rub'a dehêkê ye. Gotî çende 200 derhemêt zîviyêt berêt bine çend gramêt vê gave çingî hingê bi grama nebû hingê bi derhema bû gotî dibine 652 gram yê 652 gram yê zîvê eslî hebîtin ew dê zikata xwe detin do nîvê sedê. وهو خمسة دراهم وفيما زاد بحسابه هندي زێدەتر ژی لێ بهێتن دێ ل دیڤێ حسابا هەنێ چیت. پشتی هینگێ گوتی ولا تجب في الحلي المباح زكاة گوتی زێرێت ژنکێ ئەڤەت مەذهەبێ ئیمام شافعی دا کو ئەڤ مەسەلە مەسەلەکا خیلافیە مە بەینوکە ژی بۆ بەحسێ مەسەلەت خیلافی کرد. مەسەلەکا خیلافیە خو ئەف مەسەلەت نابەینا سەحابا ژی دا. ئەرێ کا زێرێ ژنکێ زکات لێ دکەڤیت یان نە؟ ئبن عەباس ڕازی بوونی ڕەب العالمین سەر بیت سەحابیە بیشت لێ ناکەویت و زێرێ ژنکێت خو زکات لێ نەددا و زێرێت یعنی ماڵا خو ئەهلێ ماڵا خو لێ نەددا. دەیکا مە عایشە فەقیها ئەهلێ مەدینەیە و فەقیها ئوممەتێیە و سەحابە هەم بارا پتر یا بەر دەستێ وێ خواندی دەیکا مە عایشە بیشتن لێ دکەویتن ڕازی بوونی ڕەب العالمین سەر بیت. و خیلافەت نابەینا سەحابەدا یا باشتر ئەوە ئینسان وەختێت مەسەلە هوسا دا بنیت حەساس مەسەلە زەکاتێ دا هوسا مرۆڤ خوش خیلافێ خلاص کەت مرۆڤ بدەت چونکی حەدیثێ سەحیحێت پێ هەین کو پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات سەلام ئەمرێ پێکری ئەو ژن کە هاتی دەف پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات سەلام و کچاوێت گەل بازنگەکێ غەلیظ یێ مەزن دەستی گوتێ تو زکاتا وێت دەی گوتێ نە گوتێ ئەو بەسە تو پێ بهێ عەزاب دان گوتی ئێ خست و هاوێتە دەف پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام شتڕسێت ئاگرێ جەهەنەمێ دا. هەروەسا عایشایش ڕازی بن رب العالمین سەر بیت گوت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام دو بازنکێت مەزنێت زیویت دەستێ مە دیتن گوتی یا عایشا تو زکاتا ڤانا دەی گوتی مە گوتێ نە یا رسول اللە گوتی ئەو بەسە تو ڕۆژە قیامەتێ پێ بێهە عەذاب دان. گوت شنیکا دەیکا مە عایشە زکاتا وان بازنکا دا. ئیذەن مەسەلە مەسەلەکا خیلافیە بەس هەندی مرۆڤ شێت مرۆڤ ڤێرێ خۆ خڵاس کە چونکی دەلیل مەیە هەی وەختی دەلیل مە هات یە سەحیح یە سەریح مرۆڤ دەلیلی بکەت یا باشترە و ئەوێ دەت هەگەر خۆ زکات سباهیە لێ نەکەفت ژی بۆیب سەدەقە حسابە و بۆیب خێر حسابە. فصل، گوتی دێ پشتی هینگێ بوو مە بەحسێ فەسڵەکێ دیکەتن. کو ئەو ژی چ گوتی نصاب الزروع والثمار. نصاب الزروع والثمار یعنی زەکاتە زیراعەتی دەخل و دانی ئەڤێت مثلا برنجە دەخلە جهە گەنمە ئەڤە هەمی وەختێ چینیتن کادێ چەند زکاتاوی دەتن. گوتی ونصاب الزروع والثمار خمسة أوسق. گوتی پێنج ئەوسوق پێنج بار یێ پێنج بار هەبن گوتی زکات لێت کەویت پێنج بار بنە چەند؟ گوتی وهي ألف وستمائة رطل بالعراقی. هینگێ زەمەنێ کەڤن دا شینا کیلوێ دگوتێ ڕەتڵ یعنی ئەو ژی وەکی کیلوێ تاتە بکار ئینان وەکی کیلوێ وەزنەک بوو ثقلەک بوو گوتی ڤێت 1600 ڕەتڵێت عێراقی بن حتا کو زکات لێت کەویت کو تەقریبەن بنە 600 کیلوێت ڤێگاوێ وفيما زاد بحسابه و هندی زێدە بیت ژی دێل دی ڤێ حسابێ چی یعنی گەل گهشتە ڤی حەدی پشتی هینگێ هندی زێدە بی دێ زکات لێ کەوی دل دی ڤێ حسابێ وفيها إن سقيت بماء السماء أو السيح العشر. گوتی ئەڤە ژی گوتی هەگەر دێ دو شکلایە تەدان هەگەر تو ئاف دەی و هەگەر ئەو خو بهێتە ئاف دان هەگەر زیراعەتێ تە هیڤیا ئاڤا بارانێ ڤەبیت هیڤیا ئاڤا بارانێ ڤەبیت ئەوێ سەیح سەیح یعنی الوادی وەختێ نهال ئاف تێتە نهالێ بچیت هیڤیا وێ ڤەبیت گوتی العشر گوتی هەر 10 کیلویا دێ کیلویەکێ دەی یعنی هەر 100 کیلویا دێ 10 کیلویا دەی. Ve in suqiyet bi dulabin ew nadhin nisful uşr. Gotî heger te te bi zehmet av da, yanî te kêşa bi dewara û te av da, yan jî te borî kêşan û midaxe dana û bîr kola û penzîn kira motorê heta ku û mesref heta te ev zîraete av dayê, gotî nisful eşr. Gotî dê nîva dehêkê de yanî her 10 kîloya dê nîv kîloyê dey. Her 100 kîloya dê 5 kîloya dey. Ev e zekata zîraetê. Piştîngê got feslun zekatu urûdî tîcare. Got zekata urûd tîcare. Urûd tîcare çi tişt e urûd tîcare? Her tiştekê tête erzkirin bo firotinê. Her tiştekê tête erzkirin bo firotinê bêjinê urûd tîcare ku ticaret pê bête kirin, kirîn û firotin pê bihête kirin. Gotî ve tequmu urudu ticareti inde axiril hewlî bima şturiyet bihi ve yuxracu min zalike rubu'ul uşrî. Gotî Urudu ticare her tiştekê te erz kir bo kirîn û firotinê, gotî sal bi ser de çû, înde axirîl hewl, di mahîka salê hat, sal ser de zivrî ve, yanî êkê şertê wê lazim e hewl bît, sal bi ser de biçîtin. Got wextê tê tu hesab dikey dê çawa hesab bikey? Gotî dê bîmaştûriyet bîhî. Bîmaştûriyet bîhî ev yekî ji wan şerta ye, ev ê di vê gavê xîlaf di navbeyna ulema de. Yekî dikaneka hey, marketeka hey, erê ew dê çawa zikata marketa xwe det? Dê bi wê si'rê hesab ket marketa xwe dê pê si'rê cerid ket. Ew si'ra pê kirî yan ew si'ra pê difiroşît? Belku heger ev vê markêta henê hemiyê bikete pare, bikete pare dê 10 milyona girît. Ew bi xwe ev bîzaê di vê markêtê de ewî bi 7 milyonayê dikirîn. Yanî 3 milyon faydê wî ne. Ew dê kîşkê hesab ket? Dê 7 milyona hesab ket zikat yan dê 10 milyona hesab ketin? Got ew dê 7 milyona hesab ket. Got dê bi wê se'rê hesab ket ewa pê kirî. Çunkî ewa difiroşît hêşta neya me'lûm e, tiştekê xayîb e, tiştekê xeybî ye erê eve dê çît, naçît. Bo nimûne yekî dukana mobayla hey, eve mobayl e. Çendê kiriye? 5 wereqa kiriye, kiriye di wê rê de. 100 mobaylê dikirîn ser 5 wereqa. Çendê çît belku du qat dê bi xwe firoşît, dê bi 10 wereqa firoşît. Erê bes erê hemî mobayl dê bi 10 wereqa çin? Ne. Çêdibît êkê di mirovekê wî hatê, çêdibît bi 4 wereqa dayê. Xwe xisaret jî kir. Çêdibît sîk hate xwarê, hemî heqê wê firotin. Îden ew dê kî si'rê hesab ket, dê wê si'rê hesab ket ewa pê bîdaa kirî. Ne ew ê ewa pê difiroşît. Gotî ve yuxracu min zalike rub'ul uşr gotî zekata urûd tîcara jî wekî zekata zêr û zîvî ye. Rub'a dehê dê det yanî du nîv sedê dê det. Piştî hingê gotî feslun zekatul me'dînî we rîkas. Gotî zekata me'denî ew me'denê însan ji axê dertêxît û her wesa rikas pada Bexdênê rikas jî çi tişt e. Gotî we mestuxrice min me'adînî ez-zehebi wel-fidda yuxracu minhu rubu'ul uşrî fil hal. Gotî her me'denekê ji erdî bi derkevît gotî fîl hal yanî naçê bît tu xwe bigirî piştî te derê xist meselen êkê hey rat bît bi xwe me'meleka vekirî ji axê zêrî çêdiket yan ji axê zîvî çêdiket yan ji axê sifrî çêdiket. Gotî hingê ew me'denê ew dertêxît gotî wextê derê xist ka çende kemiye gotî re'sen dê zikata wê det. Naçê bît xwe bigirît heta sal bi ser de biçît. Hema re'sen gel derê xist, safî kir, dê kêşît, zikata wê dê det. Dê çendê det gotê rub'ul uşr. Dîsa wekî zikata dî du nîv sedê dê det. Teqsîmî çilê ket dê bo derkevît. Fîl hal vê gavê de dê det. Gotî bes vêca evêrê jî ulemat xîlaf diçin. Erê hemî tiştek hemî me'denê ji erdî derkevît dê zikat lê kevît yan jî bes zêr û zîv. Hinde ulemat bên bes zêr û zîv. Hindeka got ne. Heta asin tu ji axê bi derexî vê gavê asin jî ji axê çêdikin ji bera çêdikin gotî heta wî jî zikat lê dike. Heta vê gavê gelek ulema fetwa de heta nefta reş tu neftê bi derexî ya xam dibêjin çinkî eve jî ew e ya fuqeha gotî her tiştekê ji erdî bi derkevît gotî eve jî hesab ke zikat lê dikevît. Bes ya bara pitir ulema fuqeha li ser, çunkî ser wextê wan ya meşhûr bû ev tiştî he, bahra pitir ji axê derdiket, zêr û zîv ji axê dertêxist û ya meşhûr bû. Gotî me tiştekê dîye hey, we ma yucedu miner rîkazî. Rîkaz çi tişt e? Gotî rêkaz zikata wê ferq e. Gotî her zêr û zîv in. Gotî bes rêkaz Defaînun cahilîye ne, yanî ew xizîne ne, evêt qewmêt berî me vêca ka berî çêbît hizar sal e, çêbît 2000 sal e. Yêt erdî de veşartî wek xizîne, em kurdî dibêjinê xizîne, gencîne. Ew dibêjine wê rîkaz. Rîkaz xizînek e ya hatiye veşartin li bin axê û tu bi ser helbûyî te bi xwe dît, gotiye ev ê zikata wê ferq e. Ew jî her fîlhal e, gel te derê xist, yekî cerkekê zêra dît, re'sen gotî fîlhal dê wê gavê zikata wê det. Bes çendê, erê her rub'ul uşre ne. Gotî fefîhil xumus. Gotî ewê du qat dê det. Yanî du rub'ul uşr, yanî xumusê dê det. Yanî eva sada du nîv bû zikata dî, ya zêr û zîvê dî adî û ya ji me'denî tu çêkey û te'bê tu pê vedibey heta vê axê, eva hene, eva he pêncê dê dey, pênci sadê dê dey. Eve dibêjine vê rîkaz. Li vêrê jî ulema dibên du new'et rîkazê tên, rîkazun cahilî we rîkazun îslamî. Wê xizîneya hey ya bisirmana ye, xizîneya hey ya kafira ye. Heger ya kafira bît te bi ser helbûy, xilas, madem ya qewmê berî ye, xilas, ew milkê te ye, zikatê dideyî û xilas. Emma eger ya îslamî bît dê sehkeyê. Eger bermaykêt wan dîndeha wan mabîtin evê te ev male dîtî dî teslîmî dîndeha wan key. Meselen te xizînek dît ya berî 200 sala ye. Ê berî 200 sala neviyêt wa disax in. Dê çî? Meselen te atharêt wan dîtin, te kîtabe dîtin, te nivêsînêt wan dîtin, te navê bapîrêt wan a dît. Dê çî teslîmî Xuda nakî. Eve ehlê wê ne. Hisa wan e. Ji mîrasê bav û bapîrê wan e ya gihişte destê wan. Vê cih heger wan tiştekî ji dev xwe hediye da te, ew tabiî wan e. Çimkî malê wan e. Bes eger ya cahiliyetê bît hemî mulkê te ye. Îden heke ya îslamî bîtin dê tu teslîmê Xuda nakey û vê cih ew dê zikata xwe lê den. Bes eger ya cahiliyetê bît tu dê bi xwe rakey û dê tu zikata wê deyî û bo te helal e. Bi zekat el fitr jî xilas kên hema da ba bi zekat xilas bikîn. Mana baş e. Faslun gotî zekatul fitr. Gotî we tecibu zekatul fitri bi thelatheti eşya gotî bi sê tişta bi sê şerta zekatul fitr ser însanî wacib bît. El îslam û bi ğurubi şemsi min axiri yewmin min şehri Ramazan yanî idrakul waqit û her wesa wucudil fadli an qutihi we quti eyalihi fi zalikel yewm. Yanî heke tu muxtasar key dibêjî em şên bikeyne çar şert baştir e da yanî bizanî ku hindekî hey zikat ser wacib nîne. El îslam, el hurriye, îdrakul weqt û wucudul fadl. El îslam, el hurriye, îdrakul weqt, wucudul fadl an fadil. Yanî însan vêt bisirman bibît bisirman bît heta zikata fitrê ser wacib dibîtin û her wesa vêt yê hur bît yê ebd zikata fitrê ser nîne. Û her wesa îdrakul weqt. Vêt evê zikat li ser wacib bît en la yemute hetta yukmile Ramazan. Yani di Ramazanê de jiya bît heta Ramazan xilas kir bît ewel roja şewalê jî jiya bît şinîka evê he yani ket bît spêdehiya şewalê jî de şinîka evê henê zikat ser wî wacib e. Eger di Ramazanê de mir zikat ser wî wacib nabît ya fitr. Her wisa wucud el fadl, wucud el fadl çi ye? Yanî zadê eyalê te û mala te têra eyalê te biket şevek û rojeka yan jî bo şev û rojê te eyd têra eyalê te biket piştî hingê ewil ser zêde diket şinî dê wê beke deye zekat, zekat el fitr dê ji mal derêxî. Heke zêde nekir zekat el fitr ser te nîne. Heke zêde kir ser te heye. Ser te çend heye ewa şerîetî destnîşan kî dê nûkeyên heddê wê çend e. Gotî ve yuzekkî an nefsîhî ve an men telzemuhu nefeqetuhu minel muslimîne. Gotî dê pêşkêvedetin, gotî dê pêşxwevedet zikatê û her wesa pêş wan ve evê nefeqa wan li ser wî. Nefeqa çend nefera li ser te ye? Yanî mesrefê çenda li ser te ye? Bo nimûne em dê bêjîn tu bab î yan tu birayê mezin î, tu yê mesrefê li aîla xwe dikê. Heqê çenda li ser te ye, mesrefa çenda li ser te ye, ya jinka te li ser te ye, ya kurê te ye, ya keça te, ka çend di malê de hene nefeqa wan li ser te ku wacib e tu nefeqê li ser bikey, şer'en ser te wacib bûye ku tu mesrefê vê di vana bikey, gotî tu dê pêş wana vedey. Dê çendê dey? Gotî sa'en min qûtî. Bes şertekê dî dana gotî telzemuhu nefeqetuhu minel muslimîn. Gotî vêt bisilman bît. Heke kurê êkî mulhid bît zikatê pêş ve nadet. Çinkî ne bisilman e. Bila nefeqa wî jî li ser bît. Bila mesrefê wî jî li ser malê bît bes zikatê pêşî ve nadet. Gotî dê çendê de got sa'en min qûtî beledihî ve qedruhu xemsetu ertalin ve thuluthun bil iraqî. Gotî dê sa'ekî det. Sa' jî miqdarê wê dibîte 5 ertalet yanî retlet Iraqî. Weznê Iraqî yê qedîm. Sa' çend e ulema li vêrê sa'ê Pêxemberî aleyhî selatû weselam sa' yanî Tirar yanî aman. Nefqidu suwa'el melîk yanî wextê hedîsa ayeta Sûret Yûsuf de hatî ku sa'ê Yûsufî aleyhîsselam yê kêşan û pîvanê yê navê zadî pê dixotin kiribût yê barê Binyamînî de. Gotî nefqidu suwa'el melîk. Îdan sa' çi tişt e? Sa' Tirar e, amanek e. Çend çîtê? Çar mud. Erbaetu emdad. Çar mud diçine di vî sahê. Yanî çar, her du destê xwe bigehînî êk, bin dexlî pelînî, çar diçinê. Ev çar e, dibine çend kîlo? Saha Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam teqrîbî çend kîlo ye? Ulema dibêjin du kîlo 100 gram heta du kîlo 400 gram. Yanî neşên, tu neşê destê xwe lê bidey, çar ca bike vî tirarî, çar carê dî bike vî tirarî, her du ka bikêşe îla dê îxtîlaf çêbît. Îden eve mîqdar e, qiyas e. Bo me pitir ya nêzîk kirî, du kîlo 100 gram heta du kîlo 400 gram e. Ji ber hindê tu waqi'ê me de vê gavê ulema Dibêjin du kîlo 500 gram e, yanî du kîlo nîva bide da ku bi zêdehî bît ne ku bi kêm bît ya baştir ewa hinî ye. Ev li vêrê çû. Dê nûke bo me behsê Ewan ket evê divêca zekat pê çît. Gotî feslun, mesarîfu zekat. Baş e wextê me ev babê zekatê xir xand, zekata heywanî, terş û tewalî me xand ya zîraetî ya zêr û zîvî ya xizîna û ya zekatil fitr û heta di mohîkê. Dê bo me bêjît vêca heq tê em vê zikatê deyn ka em deyne kê. Mesarîfu zekat yanî evê zekat bê çît ka bi deyne kê. Gotî we tudfe'u zekatu ilel asnafi themaniyeti ellezîne zekerehumullahu teala fî kîtabihil ezîz fî qewlihi teala Gotî ev zikata henê dihête def'kirin yanî dihête dan bo heşt sinfa, heşt sinf. Evê Rebbil Alemîn Ezze we Cel Quranê de navê wana înay êk bi êk. Waya çi dibêt? Bêjtin Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. İnnemâ sadakatu lil fuqara. Sinfê ewilî fuqara. Wel mesakîn me dersê çûyî de bûwe got bû wextê feqîr tinê têt bî mana ewê muhtac. Wextê miskîn tinê têt ewe ewê muhtac. Wextê feqîr û miskîn hatin zane şinî ferqî dikevî de navbeyna feqîrî û miskîn. Çi ferq et navbeyna feqîrî û miskînî de? Feqîr yanî eşeddu faqe. Faqe yanî eşeddul îhtîyac yanî zêdeyê muhtac yanî hema her çi çineyî, çi nîne. Miskîn kîşke yanî et şêt xwe bigirît. Şêt xwe bigirît bes muhtacî hêşta tiştî yanî şê xwe li ser pê xwe girtî yanî şêt ha aîla xwe bi rê ve bibet mesrefê xwe biket bes gelek newaqis jî kê teyn gelek muhtaciyê teyn timam nebûyne. Îden gotî sinfê ewilî feqîr e, sinfê duwê miskîn e. Sinfê sêyê wel amilîne eleyha gotî ew kes in amilîne eleyha Wextê Pêxemberî hebûn eleyhîsselatu wesselam wekî Muadî, Muadê kurê Cebelî razî bîne Rebbil Alemin ser wî, Pêxemberî virê kiriye Yemenê eleyhîsselatu wesselam ku zikatê ehlê Yemenê kum ket û bo Pêxemberî bînit eleyhîsselatu wesselam. Amilê zikatê ne. Evê diçin zikatê ser zengîna digeryen kom diken û feqîra diniyasin bendene feqîra. Ewan jî hissa xwe ya tê de hey. Hissakê bidene wan jî. Welmuellefeti qulubuhum Welmuellefeti qulubuhum kî ne? Muellefeti qulubuhum yê hey muslim, muellefeti qulubuhum yê hey kafir. Heke yê bisirman bît ew însane evê îmana wî yê sist. Ha dê ser da çît, ser da naçît, dê bîte mulhid, dê bîte bêdîn, dê yê sist e. Gotî dê denevî da pitir rexbet bot îslametê de çêbît, dînê xwe thabit ket. Heger kafir bît, gotî muellefetî qulubuhum du sinfêt kafira bi xwe ve digirît. Yê hey, rexbeten fî îslamîhîm, yanî rexbeta me pê ew e em zikatê bideyne vî kafirî da bisirman bibît ev kafirê he û yê hey def'en def'en li şerrihîm, yanî însan zikatê bisirman dete vî kafirî çinkî da xweş xirabiya wê bidete paş. Îzen eve muellefeti qulubuhum bisirmaneke ha îmana wî ya zeîf e dê denê da ser da neçît gelekê tên feqîrî welê diket ser da biçît dînê xwe pêlît îzen dê zikatê dene wî da dînê xwe nehêlît gelekê diyê tên kafir in da rexbet bo çêbît heş îslametî bike dê parey denê da bisirman bibît. Gelekê teng kafir in û dê li dûr bisirmana zivirin da ku bes delîvekî bigerin da zerbekê li bisirmana bidin, dê zikata kom vekin, bikene mecmuekê pare, vî tama kin da ku eve bûte pare, bes bala xwe ji bisirmana veke, şerê wana neke. Eva hejî parê zikatê dirist e. Wa fî rîqabî azakirina ebda de ku tu pê ebda aza key. Malê zikatê dirist e tu ebda pê bikirî û tu aza bikey. Wel gharimîne yê deyndar. Yê deyndar zikat pê pê diçîtin. Bes şertekî ewî ew deyn nekirbî do zikat pê biçît. Çunkî hindekê hey meselen dê rabî çî deynekî ji hevalekê xwe ket dê bêtin da nebîte direw da ez bijme xelkê ez ê deyndar im da zikat me biçît. Ewî helê naçît. Bes ewê deyn bo muhtaciyeka xwe kiribin, da jinê bo kurê xwe bînî, da xaniya xwe ava ke, da seyarekê bi xwe bikirî, da şûlek muhtaciyeka muhîm ya hey pê bike, da nesaxekî pê îlac bike û yê deyndar bûy, ewê hejî zikat pê çît. Wa fî sebîlîllah, di rêka Rebbil Alemîn de Ezze we Cel, di rêka de'wê de. Ev jî gelek ulema di vêrê de berfirehiyê têxinê. Zêde. Eger tu fî sebîlîllah berê xwe bidê çêbî di kîtabê ser hatine telîfkirin. Wa fî sebîlîllah ev ê cîhadê dikin pê çît. Pê çît cîhadê dike, dîfaê ji dînê diket pê çît. Wa fî sebîlîllah ev ê sîlehî bo îslamê bisirmana çêdiket. Tecihîza wan a sîlehî diket wî jî çît. Wa fî sebîlîllah evê çît de'wê jî diket ezmanê xwe jî daî ye xelkekê bisirman diket û berê wan dide heqiyê wî jî çît. Wa fî sebîlîllah her kesekê hebîtin inyeta wî pê serêxistina dînî bîtin bi her rêkeka hebîtin pê çîtin de'ma wî bêhte kirin ku ev dîne pê belav bibît bêjinê wa fî sebîlîllah. Sinfê dûmahîkê webnî sebîlî. Webnî sebîl yanî rêvîng, misafir, ê ku hatbîte seferekê. Bi şertekî lazim e, ulema gelek şerta danin, bes şertê ji xwe re meşhûrtir, lazim e ev ê henê sefera wî ne ya masiyetê bît, sefera wî ya gunehê nebît. Yanî xwe însanek metelen berê xwe dê van esnafa hindek ji wana zengîn in jî pêçît. Ji wana jî ev e, musafirek hat û yê muhtac e mehdil e. Ji metelen ji rexê Silêmaniyê hate vêrê. Me'el-ilm yê zengîn e bes pare vê neman û yê muhtac e. Hingê pêçît zikatê bideyê. Bes sefera wî ne ya masiyetê bît. Nehat bîte vêrê ber munkerekî ji ber xirabiyekê. Ji ber bêexlaqiyekê yan jî dîf şûleka xirab ve hatbî ticareteka heram ve tu bêjî pêçît ne. Lazim e pisyar kê. Sefera wî ya helal bît hîngê pêçît in. Her wesa Webni sebîl we fî sebîlîllah her du ji hecaca jî digirin. Ev ê çîte hecê jî her du jê digirin. We fî sebîlîllah jî jê digirî çunkî Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam di hedîsekê de gotî ew ê çîte hecê kane fî sebîlîllah rêveçûna wî û hatinûçûna wî heca wî hemî fî sebîlîllah ye. Pê çît zikat hecacê çît yanî ku yekî vê biçîte hecê muhtacî pare bît û şiyê zikatê bideyê da pê biçîte hecê pê çît û her wesa wextê çîte hecê jî misafir e jî hingê pê çît e be. Li vêrê çend ji esnaf ji van esnafê te evê hatîne diyar kirin. Zengîn in. Ev xwe zengîna pê naçît. Yê zengîn bî pê naçît. Bes hindek halet im ser de têne xarê. Meselen êkî ji wana zengîn e bes minel amilîn eleyha. Ji wana ye ev ê ser zengîna digerê zikatê kom diket. Hingê wî heqê hey bi xwe raket. Îlla ew bi xwe neraket. Yanî îlla ew heqê xwe neraket heke wî heqê hey bi xwe raket. Çend heq heye amilî bi xwe raket, dê qiyas ken te'ba wî zehmeta wî beramberî amilekê dî ka amilekê dî çend te'bê dibet wî jî çend te'b biriye dê hindê bi xwe bi wî te'în ke. Meselen amilê vê gavê bêjîn 25 30 hezara wergirê dê bi wî jî bi hindê hesab ken kullî rojeka ew derkevîte şûlê xwe. Bila yê zengîn jî bît. Welmuellefeti qulubuhum bila yê zengîn jî bît. Bes bo daîmen yê zengîn jî heşmarî dike vêca çi kafir çi bisirman da ku dilê wî şidiye careka pitir mukim bî vî malê he dê zikat pêçît. We fî sebîlîllah, bila daîyê zengîn jî bît, alimê zengîn jî bît zikat pê çît, yan jî mucahidê zengîn jî bît zikat pê çît. We binê sebîl, bila yê zengîn jî bît bes pa wextê çûye sefera xwe, piştî hingê pare nemayne vê bi zivrîta mala xwe, hingê zikat lê çît. Piştî hingê çi gote me? Gotî we îla men yucedu minhum we la yeqtasiru ala eqelli min thelâthetin min kulli sinfin illel amil. Gotî ji vana wextê tu diçî zikata xwe dideyî ka tu kîşkî dibînî dê deye wana û di mezhebê Îmam Şafîî ji de baştir e sê ji van sinfa faydeyê ji vê zikata henê bibînin yanî hemiyê nedeye êkî. Baştir e deye sê yanî mutenewih bît heke bi deste bikevin. Meselen êkî ji wana feqîr e, yekê dî miskîn e, yê dî ibnusebîl e. De her sêka heger zikata te ber bikevît. Heke ber neke tiştekê basît bît hemiyê de yekî jî dirist e. Illa el-amil, illa amil têne bît, evî hemî gava hisa xwe ya hey, evê ser têt û çît, illa ew bêjît min nevêtin û min divêt ecrê min def Rebbil Alemîn bît, ew tiştekê cuda ye û bo wî xêr e û sedeqe ye. Hindekê dî me yê teneve ew hûnê zikat pê çît, me pêncê diyê tên zikatê naçê bît deynê, we xemsetun la yecuzu def'uha ileyhim. Pênc kesan naçê bî zikatê bideyê, El-ğeniyyu bîmalin ew kes bîn, ew ê zengîn bi malî yan jî bi ticareta xwe yê zengîn e, minet pê nîne, naçê bît, ne ê deyndar e, ne ev ê me gotîn hemî jê nagirin çi ji wan qaîdê me gotîn û ji wan sinfê me berîn weke gotîn heşt sinfa yê zengîn e gotî pê naçîtin. Gotî kîşke ewê zengîn, gotî ewe ewê mal hebît têra heyvekê, wê têra heyvekê mesrefê xwe hebît ew hesab bît zengîn. Hindego gotî yê têra sê şev û sê roja hebît mal bê zadê wî yê bê minet, gotî hesab bît zengîn. Wel ebd got ebdî jî zikat pê naçêt. Boçî? Gotî lienne el ebde la yemliku nefse gotî çinkî ebd ne xudanê xwe ye ewî xudanê xwe yê heye. Ebd yê destê yekî dî de. Gotî ebdî jî zikat pê naçêt. Ku tu bideye ebdî her wekî te daye seyîdê wî. Çinkî malê ebdî malê seyîdî ye û seyîdî jî zikat pê naçêt çinkî zengîn e xudan ebd e bîmena ebdî pê naçêt. Û her wesa gotî Benû Haşim we Benûl Muttalib gotî hindîke Alul Beyt Alu Beyt Nebî ne gotî ewan jî pê naçît. Em Kurdiya xwe dibêjinê Seyîd. Gotî çinkî Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotî inneha la tehillu li Muhammedin we alî Muhammed gotî zikat ne ya helal e bo Muhammedî û alê Muhammedî. Pa çi dene alê Muhammedî aleyhî selatu weselam Pêxemberî û alê Pêxemberî aleyhî selatu weselam Xumusê didenê. Pitir zikatê digehî te wana. Bes ulema îctîhad kir gotî heger xumus nema ku vê gavê xumus nemaye bidene Alul Beyt û Alul Beytê Pêxemberî aleyhî selatu weselam melûm bin ku ev e fi'len alê Muhemmedî ev e seyîd in zuriyet û dîndeha Pêxemberî in aleyhî selatu weselam û pêncêkê nadenê xumusê nadenê gotî hîngê caîz e heke yê feqîr bût yê mihtac bît gotî zikatê bidenê. Yê çareyê zikat pê neçît el kafir, gotî mirovê kafir ku zikat pê neçît îlla bi şertekî muellefetî qulubuhum bît. Ew bît ewê temaî te tê de hebît û piçek ha yê sist e dê bisirman bît, zikatê bideyê dê bisirman bît ewê her dirist e. Yan jî tu def'a şerrî bikê mirovekê xirab bît tu vê zikatê bideyê dê xwe ji xirabiya wî parêzî dirist e. Yê pêncê gotî men telzemul muzekkiye nefeqetuhu ve la yedfe'uha ileyhim bismil fuqerai vel mesakîn. Gotî ew ê zikat pê neçît got ew ew ê nefeqa wî li ser te. Bo nimûne jinka te mesrefê wê li ser te. Babê te heqê li ser te tu mesrefê lê bikey. Deyka te heqê li ser te tu mesrefê lê bikey. Eyalê te heqê li ser te tu mesrefê lê bikey. Dirist e nefeqa wan a li ser te. Gotî wextê tu deye wan her wekî te daye xwe. Gotî ev he çênabît. Wextê tu deye wan, tu deye jinka xwe her wekî te daye xwe. La yedfe'uha ileyhim bismil fuqera'i wel mesakîn gotî heke xwe evet feqîr û miskîn jî bîtin eve bi navê wan a naçêbît bi dete wan a çinkî pê nacît her wekî dete xwe bi xwe çinkî eger feqîr jî meselen jinka te feqîr bîtin xwe ku stîrkeka zêrî jî nebît û çi mal jî nebîtin bes tu yê mesrefê lê dikey wextê tu deye wê her wekî tu deye xwe tu yê zengînî û bi te naçît. Îden eve ew bûn, ew pênc sinif bûn, evêt zikat pê neçîtin, ku ji wana jî evêt nefeqa wana li ser mirovî jinka mirovî ye. Her wesa deybabet mirovî ne, eyalê mirovî ye. Hindek ulema dibêjin bira jî çîte bin ve, hindek bêjin ne, bira hekê cida bî ji mirovî û nefeqa wî li ser mirovî nebîtin. Hindîke bira hindîke xîşke zikat pê çît madem nefeqa wê li ser mirovî nîne û ya cida ye pê çît in. Li vêrê yek mesele bi tenê me û me yanî kitaba me xilas elhemdulillah babu zekat em digeheştîne kitabu sewm. Bes em dê êk meseleya hey ku ew jî mesela neqla zekatê. Hindîke neqla zekatê ye, başe feqîr li kîrê bît ez ê çim demê yanî ewlatir heye nexê. Baştir e. Hindîke zekata ame ya malî ye tête neqilkirin. Bes zekatil fitr, zekatil fitr, heke feqîr li dewrûberê te nema şinî dê neqilkey ji bîladê xwe derêxî. Meselen feqîr li bajêrê te nema şinî dê ji bajêrî derêxî. Hindî feqîr dewrûberê te bin naçê bî zekatil fitr neqilkey. Emma zikata dî ne, zikata dî dirust e tu neqil jî kê çi mişkîle tê de nîne. Û bes ya baştir ew e, ew feqîrê tu deyê qerabe jî hebît, yanî mirovê te jî bît û feqîr bît ev ê hêj bo te bi xêrtir e çinkî Pêxemberî eleyhî selatû selam gotî bi du xêra ye, xêra mirovaniyê û xêra sedeqê jî bo te hesab. Mesela zekatê gelek meselêt muhîmê tê de heyîn belê kitêba me bi muxteser ya gotî înşeallahu teala eger Rebbil Alemîn ezze we cel emir da me em bi îznîllahi teala wextê kitabê dî şerh dikeyn em dê bi tefsîlî çîne di nav mesela zekatê de bi îznîllahi teala dê pitir bi hewa rûn û aşkira bît û dê Rebbil Alemîn ezze we cel înşeallah pitir ilmê bi rizqê hewa biket. Û Rebbil Alemîn Ezze we Cel tewfîqa me bidetin em berdewam bîn li ser şerhkirina ulûmê şerîetê îslametiyê û zanîna van ulûmê tenê roj bi roj û Rebbil Alemîn quwetê û şiyanê bidete hewa jî hîn jî di berdewam bin înşallah dersa bihê dê çîne Kîtab-us Sewm dê behsê rojiyê kin biîznîllah Kîtab-us Sewm jî Destpêka wê bêjte me we şeraîtu wucûbi siyamî erbaa evêt rojî li ser ferz dibin çar in, el îslam wel bilûx wel eql wel qudre ala sewm, bisirman bît, yê balix bît, yê aqil bît û her wisa quwet û şiyan hebin ser rojiyê. Ev e jî boçî me destpêka vî dergihî vekir, çunkî heta dersa bihêt ulema gelek tekîdê li vê çendê dikin ku bî mana wextê mirovî babekê nî vekir yan jî tiştekê nî te vê bixînî, muqeddîmekê jê bixîne da Rebbil Alemîn Ezze we Cel tewfîqa te bidetin û sebatê bidete te, çunkî inyeta te ew e tu yê berdewam bî. Inyeta me ne ew e em gehîne Kîtab-û Sewm û bi rastî nexêr. Ev e me piçek jê xwend. Înşallahu Teala Rebbil Alemîn tewfîqa me bide dê li berdewam bîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان ما الدين نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان.